Duel Rossi dan Marquez ternyata tidak hanya terjadi dalam balapan, tetapi juga di kualifikasi. Dalam kualifikasi MotoGP San Marino 2019, Rossi dan Marquez terlibat duel panas. Pada saat sesi kualifikasi akan segera berakhir, Marc Marquez punya kans untuk meraih pole position. Saat itu Marquez menempel ketat Valentino Rossi untuk mendapat waktu terbaik. Marc Marquez kemudian mencoba menyalip untuk mendapat ruang lebih lapang. Namun Valentino Rossi membalas menyalip di tikungan 12 yang membuat laju Marc Marquez tertahan. Selepas insiden itu, kedua pembalap menunjukkan gestur tidak senang satu sama lain. Akhirnya Marc Marquez gagal merebut pole position dan harus start di posisi keempat.